Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci d-yerzan uqbel ad tebdu la marche. Uqbel ad tebdu la marche dagi temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint, yeqwa lɣaci. Yeqwa lɣaci akka tettwalim, wid i d-irezzun, tteddun akka tura, wid i ttṣubbun bac ad rzun ɣer wemkan anda ara tebdu la marche. Llan wid d-iffɣen i leǧwameɛ, llan wid i d-yewwḍen sya u sya. D ttṣawer i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Wigi akk i tettwalim ttṣubbun d akessar, donc ɣer ad ṣubben ar tama ukessar, ǧiha n l'université, annar umenzu n novembre, mbeɛd ad d-alin syenna, akka tettwalim ttṣubbun lɣaci, xwan, xwan ass-akini lɣaci ara yerzun, ara d-yekken bla ccek, nwala yeqwa le flux, le flux, nettwali lɣaci akkagi tura, yeqwa, ad rzun wikini, ad mlilen akk din, umbeɛd ad d-alin la d asawen ɣer tlemmast n temdint, anda wen-id-nxeddem srid akini. Srid ɣer axir, lɛeslama, ad k-id-tedduɣ neɣ xaṭi? Ad tedduḍ, teddiḍ dayen. Dayen, ṣaḥ. Ça va? Aslama, Belḥaǧ. Ça va? La marche ad d-alim ihi. Allah isahel, yak ça va? Lḥemdullah. Voilà, ata wikini ruḥen-d, wid wulfen ttmanifestin régulièrement, donc akka tettwalim, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda wid akk yettṣubbun ar d akessar ɣer la marche, deg wass n lǧemɛa, mkul ass n lǧemɛa, yettili-d wayagi. Voilà. Yettili-d, azul Saɛid Yidir, Ḥakim Lewnis, lɛeslama-nwen. Donc, aql-i tlemmast, ṭṭfeɣ kan akka kra n ttṣawer akkagi n wid ara d-yekin, tteddun, mazal la marche ad d-tebdu akka ciṭuḥ, waḥed, ad s-nini waḥed nefṣ n ssaɛa, nefṣ n ssaɛa, mbeɛd ad d-alin ar dakini, voilà, ad lḥun akken wulfen kul ass n lǧemɛa, deg wasmi yebda ayen dakini, acetki-agi n yemdanen bac ad tbeddel, ad ibeddel le système politique de gouvernance, ad ibeddel, ad yuɣal d win lɛali i lfayda n tmurt. Donc, d wakini akka tettwalim, wa iɛelleq drapeau deffir, wa tin Imaziɣen, wa tin n Lezzayer, kul yiwen amek, akka tettwalim ar dihin, c'est coloré, ula d tulawin. Surfet-iyi. Rah. Donc, la marche uqbel ad tebdu, akka waḥed nefṣ n ssaɛa ar waḥed n, voilà. Rah i tlemmast n temdint, yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci dakini tlemmast n temdint, anda i d-ttawḍen, la wid d-iffɣen i leǧwameɛ, la wid, akka tura tebda la circulation automobile tettbloki ciṭuḥ dakini, axaṭer ttemlilen-d, umbeɛd ad ṣubben akk ar d akessar-ina, wa d-alin, d amkan akini i d-ttalin, ttalin-d d asawen ɣer winna. Donc, voilà, ad nelḥu akka deffir-nsen, ad nelḥu deffir n wid akini ara d-yekin i la marche, akka tettwalim dakini, drapeau ar weɛrur, voilà, tulawin, tulawin meqqren, tid normal, qqaren akk diɣen irgazen ama d vieux, imɣaren neɣ timɣarin, voilà, atnad leḥḥun, tteddun akk ar d akessar bac ad d-alin, umbeɛd ad manifestin dakini, ad d-alin ar d asawen ad manifestin. Donc, d waki d décor, bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ le décor ass-akini, amek xwa lɣaci tteddun, wiki tteddun akk bac ad ddun i la marche ad d-alin umbeɛd. Voilà. Donc, akka tettwalim, donc, mazal nṣubb ciṭuḥ ar d akessar akini. Donc, wikini tteddun bac ad d-tili mbeɛd la marche, ad d-tali, nettmenni kan kullec ad iɛeddi di talwit, di talwit, talwit, talwit. Ya silmiya, L'essentiel, Izzayriyen ad afen iman-nsen, d ayen nettmenni. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ihi akka srid i temdint n Tizi Uzzu. I tlemmast n temdint, llan wid yettɣiman i tili dakini, ttrajun, ama ulin-d, llan wid yettruḥun bac ad feḍren, wa ad yečč akaskrut, wa ad yečč ciṭuḥ n garantita, ussan-agi tleḥḥu garantita, xas ɣlayet, garantita tewweḍ 50 idinaren i umerṣu n garantita. Voilà. Voilà, atan d akk teddun-d drapuwat akka deffir tettwalim. Teddun bac ad xedmen la marche, ad d-alin, wikini xeddmen la quête, imuḍinen, akka tettwalim dakini. Donc, filmiɣ. Voilà. Voilà, akka tettwalim ihi, bɣiɣ ad wen-d-awiɣ ttṣawra akini i temdint n Tizi Uzzu srid. Aql-aɣ bâtiment bleu d wihin i qqaren bâtiment bleu. Voilà. Donc, twalam, xeẓret kan le flou acḥal i yettṣubbun bac mbeɛd ad d-uɣalen. Xaṭer ad awḍen d akessar, ad ddaklen akk, umbeɛd ad d-uɣalen, ad d-alin d asawen. Voilà, kul yiwen amek iɛelleq drapeau, kul yiwen amek i tt-yerfed. Umbeɛd ad d-alin gudda gudda ama d asawen, voilà. Donc, d wakini i d annas. Voilà, aql-aɣ srid. Nedxel s deffir, pour ne pas contrarier les gens. Neṭṭef-iten-id deffir akkagi. Voilà, comme akken i yersa drapeau. Voilà. Voilà, donc, ukan tteddun ar la marche, ad d-alin mbeɛd, ad d-alin d asawen, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad ferɣen wulawen-nsen, voilà. Llan wid ixeddmen commerce normal, c'est l'occasion ad zzenzen, voilà. Newweḍ-d ar umkan anda tella garantita, anda tettnuz garantita. Voilà. Llan wid yeɣlin ɣef garantita d kawkaw. Garantita d kawkaw d akken yettnuzen. Voilà. Voilà. Et puis la glace, garantita, voilà. Alors, srid seg Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ma tessnem amkan akini. Donc, d akini, llan wid yettrajun d akini ad qqimen i tili, ay ma tewweḍ la marche akki, ad kemmlen d asawen. Atan llan wid d-wwin timellayin, llan wid ttnuzun timellayin tuftiyin. Kul yiwen yettawi-d ayen yezmer ad t-yezzenz akken teffeɣ fell-as. Voilà, llan wid sɛan le commerce deg idammen, d commerce, ad d-yaweḍ l'occasion akkenni, c'est le commerce. Voilà. Llan wiyiḍ, acḥal i kawkaw? Ha? 2000. Compris. Ma waki ccakula. Ah, dayen. Ah, oui, oui. Ileḥḥu kra neɣ? Taban. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci. Merci. Voilà, aql-aɣ akkagi, donc, nekk ad uɣaleɣ sya hina. Ad uɣaleɣ kan sya akini, llan wid yettrajun d akini, il y a feu vert hina. Voilà, ad uɣaleɣ. Ad dewreɣ. Ad dewreɣ, ad uɣaleɣ d asawen. Ad uɣaleɣ d asawen. Voilà, c'est un flux. C'est un flux d ameqqran. Wid itteddun akkagi ar d asawen, ar d akessar. Voilà, wid akk tteddun ad d-kkin la marche, donc ad ṣubben akk ar d asawen, d akessar. Umbeɛd ad d-alin. Voilà. Voilà. Nekk bɣiɣ ad ten-ṭṭfeɣ frontalement, parce que llan wid yettɣiḍ lḥal, ɛeqleɣ-ten nekkini, ha? Yeɛni, entre nous, ɛeqleɣ leɛbad ur iḥemmlen ara. Ad ṭṭfeɣ mebɛid, il n'a rien à me dire. Mebɛid, un décor lointain, akka am tura akkagi, d ṭṭlam dayen, ur yezmir ara ad d-yini yiwen tseddaḍ-iyi-d neɣ tuqmeḍ-iyi-d. Voilà. Llan igerdan imecṭaḥ, ilaq ara ten-id-nseddu. Il y a une réglementation, leḥwayeǧ akkenni. Ilaq ara yiwen ad yefilmi kan n'importe comment. Voilà. Ttwalim lɣaci aṭas, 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 yeqwa, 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 yeqwa lɣaci. Wass-akini ara d-ikkin i la marche, yettban belli ass-agi ad qwun, ad qwun lɣaci ara d-ikkin di la marche dagi Tizi Uzzu. Acuɣef? Acuɣef diɣenni? C'est parce que diɣenni semmeḍ lḥal kra, mačči semmeḍ, semmeḍ, mais semmeḍ kra lḥal. Donc, c'est pour ça yella wayakin. Donc, akka tettwalim, yeqwa lɣaci ileḥḥun ar d ukessar. Wala d acu yeḍran dihin, yeɛni, la protection civile. Ceci, hein. Tettwalim la protection civile dihin, truḥ-d ad tt-évacuer. Ur neẓri ara d acu yellan dihin. Ad truḥem! Ad truḥem! Ah, llan kra llan ad ɣ-ǧǧen tranquille. Ad walin. Awi évacuer, protection civile. Tettwalim. Tawa évacuer. Évacuer quelque chose. Voilà. Donc voilà. Voilà le décor, parce que la marche, ass-akini. Aṭas yettṣubbun, xeẓret kan akka, ad d-twalim belli aṭas n lɣaci yettṣubbun, aṭas i d-ittekkin deg winna-takini. Voilà. Voilà, voilà. Aṭas yettṣubbun bac ad d-alin umbeɛd ad d-ikkin la marche dakini. Voilà. Awen-iniɣ, ihi. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken i lxir d lehna, ad d-mlileɣ mbeɛd. Yella direct srid nniḍen. Tanemmirt, ar tufat.